Bueno, buenas tardes. Muchas gracias por estar en esta transmisión. Les agradezco a todos, especialmente a Carlos Bustos de Buenos Aires, que es mi manager y productor. También a Harris, que fundó el Club de Fans en el Perú. En este Facebook Live es una presentación de un disco que dentro de poco va a estar sonando en Spotify. Voy a cantar algunas de esas canciones y la idea es empezar a promocionar desde ya ese disco que se va a llamar Una Rosa Blanca. Y bueno, espero que lo disfruten. Ahora voy a comenzar con una de las canciones más bellas que tiene ese álbum, que se llama Flores de Papel, que habla de un amor inconcluso. Y espero que lo disfruten. Ahí va. Simulas que todo está muy bien, que la vida sigue igual que ayer, que las aves pueden seguir en el cielo azul y las lágrimas brotarán, el café y el rush se mezclarán. Ella estuvo aquí, el perfume quedó en el cuarto azul. Horas de pasión, universo de color, y la luna iluminándonos. El tiempo nos atrapó, el tiempo nos perdonó. Siempre buscando un nuevo amor, siempre encontrando mucho dolor, mucho dolor. Simulas que todo está muy bien, que las flores de papel no se marchitarán y ella volverá con él. El dolor también se irá, en las noches podrás soñar, siempre buscando un nuevo amor, siempre encontrando mucho dolor, mucho dolor. Da. Flores de papel, ¿no? Las flores que son un poco frágiles, como esta relación que relata la canción. Ahora esta canción que voy a hacer se llama Extraños Solitarios y habla de un amor de verano en una playa. Y bueno, espero que lo disfruten de esta canción.
tiene bastante ritmo. Y va a estar también en el álbum, ¿no? Veo que María, Patricia, muchas gracias por los elogios. Están saliendo en el Facebook. Parece que está saliendo bien la transmisión, así que vamos a seguir adelante. Extraños solitarios. Se tomaron de la mano, pisaron arena y mar, las nubes en lo alto los miraban pasar, va silbando una canción que habla de flores y mares. De atardeceres de colores, al final el horizonte, las aves recortan el cielo, las rocas se sumergen en espuma de mar, juntan soledades. Después sudor y piel se mezclan en el amor, sábanas color miel, extraños solitarios. Realidad, cabellos rubios, ojos claros, piel gastada de tanto sol, todo nació con los ojos, cruzándose las miradas, después sudor y piel. Se mezclan en el amor, sábanas color miel, extraños solitarios. Extraños solitarios. Si escuchan algún sonido de afuera, quiero comentarles que estoy en el living de casa y tengo la avenida principal de mi pueblo, que bueno, lamentablemente hay gente que hace ruido, ¿no? Con las motos, con caño escape libre, pero bueno, sepan disculpar ese inconveniente. Esto no es un estudio de grabación, es el living de mi casa, y si hay algún sonido ambiental que se mezcla es porque tengo la calle principal acá al lado y bueno, lamentablemente hay gente que le gusta hacer ruido. Gracias a Carlos Boisa, gracias a Harry por los comentarios. Bueno, esta canción la compuse antes de la pandemia, que se llama Y no tengo nada, y hay historias de amor con finales felices, ¿no? Este lamentablemente no es un final feliz. Habla de una triste realidad después de esta pandemia, que hay mucha gente que ha perdido un ser querido,
Y entonces, de esta manera, esta canción refleja esa realidad que nos está golpeando a todos, alguno más fuerte, otro menos fuerte, pero a todos nos está afectando. Y esta es una canción que habla así de una pareja que era muy unida. Bueno, mejor escuchen la canción y van a poder apreciar mejor todo. Y no tengo nada. Escucho la lluvia caer y tu sonrisa en el aire. Quiero abrazar y solo está tu perfume. ¿Dónde estás? Los caminos te llevan al mar. Cuesta respirar con solo pensarte. Ese niño que hay en mí no acepta la distancia y las nubes grises del atardecer y la soledad. Y no puedo dormir, las sábanas frías, si no tengo tu calor, es que no tengo nada. No tengo nada, caminábamos de la mano y nada existía. Los dos unidos, lejos del mundo. Esa cruel enfermedad apagó tu luz y tu color. Y no puedo dormir, las sábanas frías, si no tengo tu calor, es que no tengo nada. No tengo nada, no tengo nada. Da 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 da. Y no tengo nada. Una bella canción. Y bueno, después de esta canción poco melancólica, vamos a la alegría del rock, ¿no? Del rock and roll. Esta canción se llama, este rock se llama Adrenalina. Yo tengo un amigo que se llama Pérez,
que él es una persona que corre carreras, ¿no? Acá en Misiones, con mucho sacrificio, ¿no? Porque tienen que preparar el auto. E inclusive salieron campeón junto con el señor Lito Schäfer. Y me dijo, mira, Fabio, ¿por qué no nos haces una canción a nosotros, ¿no? Que es para los fierreros, ¿no? A los que nos gustan los fierros. Yo le prometí que iba a hacer una canción y me salió este rock que se llama Adrenalina, que más o menos describe lo que pasa en las carreras, las previas y durante el desarrollo del evento, ¿no? Adrenalina. Los motores aceleran, la carrera va a empezar. Olor a goma quemada sobre el asfalto. Hay adrenalina en el lugar. El público se impacienta, comienzan a gritar. La bandera ondea, comienza la carrera. Fija la mirada, dientes apretados. Los pilotos tan concentrados sobre la pista, solo quieren ganar. Gloria y fama, gloria y fama. El público se impacienta, comienzan a gritar. La bandera ondea, comienza la carrera. Fija la mirada, dientes apretados. Una mala maniobra, se tocan en la curva. Termina la banquilla dando vueltas. Arriesgar la vida es parte del juego. Los pilotos tan concentrados sobre la pista, solo quieren ganar. Gloria y fama, gloria y fama. El rock siempre trae eso, ¿no? Eso extra, que es, digamos, es el ritmo, ¿no? El rock. El rock and roll es una mezcla del blues y del jazz, ¿no? No sé si sabían, pero es una mezcla de esos dos estilos. Y hablando de blues, voy a hacer un blues que se llama Striptease y cuenta la historia de lo que pasa en los strip club. Y me basé en esto para hacer esta canción viendo la película Striptease, precisamente, con Demi Moore. Y se me ocurrió hacer una canción que habla de esos lugares, ¿no? Describiendo lo que pasa. Y es un blues muy, muy interesante, con muchas disonancias. Y que lo disfruten, Striptease. Thank you.
mesa de cristal y todos la quieren mirar. Empieza el striptease, se saca los guantes, sus pechos están libres y todos la quieren mirar. Suena un blues, todos gritan sin parar, muchos no podrán dormir esta noche. De una manera sensual, muy sensual, está desnuda y es la reina del lugar. Muchas gracias por los comentarios, lo estoy viendo en la página. Como les decía, el álbum que va a salir dentro de poco se llama Una Rosa Blanca, porque la canción principal es Una Rosa Blanca. Así se llama, y habla de un amor, digamos, a distancia. La voy a hacer ahora en castellano y después al final, cuando termine de cantar las canciones que tenía preparado, la voy a hacer en portugués, que también está así en el álbum, ¿no? Para nuestros hermanos brasileños, que hay unos cuantos que están en esta transmisión también. Una Rosa Blanca habla de un amor a distancia. Tú y yo,
puede separar este amor. Y los días grises, con tu recuerdo sale el sol, y el pasto tierno es como sentirte otra vez. Sueño con estar en, volver a acariciar tu pelo y sentir tu voz, sentir tu voz. Una rosa blanca en el jardín lleva nuestro nombre, un amor sin final. Los atardeceres de a dos, tú y yo. Las nubes en lo alto forman corazones, y las aves vuelan. Es un día más que terminó, y el micro llegó, y estás tú. Tu mirada, sueño con estar, volver a acariciar tu pelo, sentir tu rosa blanca, ¿no? Una historia real de mis vecinos acá en San Pedro. Bueno, gracias a Juan Lozano, gracias a Harris, a toda la gente que está en esta transmisión por escuchar mi música, y seguramente los que después van a escuchar en el Facebook, ¿no? Más adelante. Esta canción que voy a cantar ahora se llama El Biwa y habla de un lugar mágico, que es un arroyo que está cerca de mi casa, que está a 2 kilómetros aproximadamente. Y cuando era niño, era el lugar para mí mágico, donde acá en Misiones hace mucho calor, llega más de 40 grados, ¿no? Y entonces era el lugar preferido donde íbamos a pasar el día, junto con mi padre, mis hermanas también. Y esta canción se merecía, este lugar se merecía una canción, ¿no? El Biwa. Thank you.
la luna en lo alto, la tierra en los pies, la libertad tarda en llegar. Los atardeceres tiene magia este lugar. El agua que corre sobre las piedras tímidamente, un ave busca el hogar. Dios está en estos lugares, pinta y pinta sin parar, acuarela de color. Los atardeceres tiene magia este lugar. El agua que corre sobre las piedras tímidamente, un ave busca el hogar. Se acerca la penumbra y la oscuridad, los sonidos se silencian, el arroyo que corre sentado sintiendo Dios está en estos lugares, pinta y pinta sin parar, acuarela de color. Da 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 da. El Biwa está en YouTube, esta canción, el video, y los invito a ver para que se enamoren como estoy enamorado yo de ese lugar tan bello. Y también les invito a suscribirse, ¿no? Bueno, esta canción que voy a cantar ahora tiene un ritmo de rajido doble que se llama Yo no sé qué hacer con este amor. Hacer con este amor, cada día duele más y más. Solo una vez hicimos el amor y quedó marcado el corazón.
pasó. Algo se interpuso entre los dos. Lo que el viento se llevó, la película me recuerda a vos. Todo pasa, poco queda, eso decía el amigo de la esquina. El tiempo cura las heridas hasta que aparezca un nuevo amor, un nuevo amor. Yo no sé a dónde voy, yo no sé dónde estoy. Camino en círculos sin parar, tratando de dormir, de olvidar. Todo pasa, poco queda, eso decía el amigo de la esquina. El tiempo cura las heridas hasta que aparezca un nuevo amor, un nuevo amor. Na, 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 da, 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 da. No sé qué hacer con este amor. Hay unos cuantos que no saben qué hacer con algunos amores, ¿no? Bueno, gracias por estar. Y esta canción es la última. Voy a hacer una rosa blanca en portugués para mis hermanos del Brasil. Muchas gracias por estar, como les decía. Y prontamente van a poder escuchar esta canción en Spotify, cuando se suba el álbum Una Rosa Blanca. Esta es una pequeña muestra, hay 11 canciones. Y bueno, espero que sea del agrado de ustedes. Muchas gracias a Carlos Bustos, mi manager. Muchas gracias a Harris, al club de fans de Fabio del Perú, que él lo maneja. Muchas gracias a toda la gente que está y los que están ahora viendo esta transmisión y los que en el futuro lo van a ver, ¿no es cierto?, posteriormente. En portugués sería uma rosa branca. Branca no jardim leva nosso nome, o amor é sem fim. O atardecer te doi, você e pode separar em nosso amor. Os dias sem sol, lembrando você cheia de luz e seu sorriso, eu sinto a você.
voice. Rosa branca no jardín levano sonome o amor sin fin o atardecer si doy vos y as nuvens lá no alto formam corações e os pássaros voam. É mais dia que acabou e o ônibus chegou. Aí está você, eu sei olhar. Eu sonho com você, voltar a acariciar seu cabelo, sentir, sentir sua voz. Pronto va a estar en Spotify. Bueno, les dejo mi corazón y parte de mí quedó en este Facebook Live. Y gracias a todos por estar. Un abrazo desde San Pedro, provincia de Misiones, Argentina. Los quiero, Dios los bendiga, cuídense y si Dios quiere pronto vamos a poder vernos en un festival. Muchas gracias. Que tengan una buena jornada. Adiós.